Chakri ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chakri ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Tini 2 din chini sitting demonstration pai tini chwng phirok laikha ta o Badarghat o belai khe kha tongthogo chwng Tripura o sopaijak kaham kwrwng khaino belai jwngjal bisingtwi phano chwng kha tongthokjak tamni hinba chwng Jantar Mantar thangwi Greater Tipraland kok tisa lai mankha, chirikhok lai mankha, MP rok phaiwi chini Tiprasa rokno phiyoknani bagwi borok parliament o kok tisanai hinwi chwngno kok rwlangkha. Abo sobse tongthokmani chwngno phatarni borok porjonto support khaiwi tongo, bwswk kha tongthokmani. Omo hai khlaiwi chini MP bo masa tongo, kintu salsa phano Tiprasa rokno mwthangna hinwi kok saya. Abo belai khe bwkha dukho nango. Tamni hinkhai ang kha kaio boni sago bo kha uansugwi tongna, oro thansa motha o chwngno bo chini Greater Tipraland no bo support khlainai hinwi bwkha tongthokya wngwi tongna salsa bo phainai, kintu jora tongsani phainani nangnai, jora tongsani phaiya hinkhe kaisa gan tongo bo mwnago hamnai, Tiprasa rok mwnago hamnai, o thansa o bubagra ringwi tongo, tabuk bo ringwi tongo, joto Tiprasa joto thansa khe phaidi, Tiprasa rokni mukti ekmatro Greater Tipraland, abono se chini sobse kotor uansukmung wngna nangnai. Kebo ta kebeng thung, chini sanmani jaga, chwng oro je Delhi o thangnai borokni bagwi simi ya, joto Tiprasa rokni muktini bagwi se. Jantar Mantar thangwi emon chwng chini Tiprasa rok, bishes khe chini bwrwi rok, bwswk khe chwngsacha khlaikha, Jantar Mantar Delhi, chini nok thai hai se ma tongsio, aswk khe chini aswk 2000 borok o jaga thangwi lilagri tonimani abo Delhi o mokol kwlaikha. O mokol kwlaimano chwngno salsa phiyoknai joto chwngno sara Bharat borso ni borok support khlai tongo. Abo bubagrani bisingtwino abo salsa phiyokjaknai mukti manai. A kokno sai ang mwthangkha. Chwng nokni bisingtwino chwng joto nugwi hai manwi tongkhana. Phiya tini last, tini kaisa haini hai nokni bwskango bachai kokma saphiro. Chwng thanai 2 tarikh ni simi chini Maharaj ni twi dulmani bisingtwi Delhi obhijano prai chwng 2000 hai borok plus chwng je o jagao movement committee khlai IPFT rok bo thango, borok baksa khe thangwi thik Delhi o chwng thangwi kaham kwrwng khai chwng chini andolon khai phai mankha. O jaga o nukha Delhi andolon o je thangtani chini kwbangma MP rok phaimani, kubun rajyo rokni MP rok phaiwi chwngno support khlaiwi, chwng omo hai khe chwngno support khlai chini andolon bai khe success wngwi mano. Oboni bagwi ang koina muchungo chwng tini bo haino je chwng oro jara je Delhi ni jatri ni phainai jara je chwng movement o thangnai rok borok kaham kwrwi kuno kisu dera kora kwlai chwng totally naikolwi twi dulu apod bipod joto jaga ni problem borok no naiwi kisa misa tubunagi kulum kwsa kongrai songrai wngkha lumkha aborokno jotono chwng bwrai jotono success khlai twi phaio. Boni bagwi kuno phano chini problem kwrwi oboni bagwi ang koinai obo hai khe je tabuk hai jorao hamya kok salainai kuno no kebo sajalainai. Phiyaba Maharaj ni netritwe chwng saimanto chwng tabuk je thanglaimani Greater Tipraland hai khe Tipraland joto thanglai tongmani oboni bagwi jotesto chwngno support khainani bagwi chwng nukha. Ang obo tei kaisa sana muchungo Delhi movement o thangmani taklai je kha tongthokma hai kubun bosor thangmani obo hai khe tongthokya taklai hwnkhe jotesto chini satisfied uansukjakmani hai khe kaisa laibuma obo hai khe choba wngwi bachakha oboni bagwi muitu khaikhe laibuma wngwi bachamani bagwi. Joto Tiprabasi, joto Tiprasa rokno tai kuno no doubt, chwng thansa khe joto tongnai, thansa ni bisingtwi joto no chwng success khlai, joto chwng khlainai. Chini Maharaj jotesto chwngno samung khai tongo, chwng jotono warrior wngwi Bubagrani logi chwng Bubagrani sipai wngwi samung khainai, ya tongo, jotono hambai.